Cibitoke ingene ahimbaye. None nasanze rero intara ya Butanyerera ni mwikomera amashi. Amabarabara muriko muyashariza n'amavoka, ibiti biribwa, ibidukikije, ukongera ugakuramwo akantu. Niyo ntumbero nziza, ko dushaka umwenegihugu wese agira amikoro, agira amikoro. Ntidusamare ya ngumba mu 2040. Jewe mbere naragarutse ndavye umuvuduko nka Butanyerera iriko mu 2030, je ndazi yuko Butanyerera nta muntu atazoba afise umuriyoni kuri konte uko ndababona. None ufise igiti c'ivoka, harimwo atafise igiti c'ivoka muri mwebwe? None kiva mwangahe? Ubu ntimwataye kuhabona. Urazi urya mugambi tuwutagura cagihe twese tuba turi miliyoneri. Ndabizi reka, kuko nta muntu n'umwe ufise igiti c'ivoka kiri mwangahe. Ubu ko tubiharura gutya, utagira giti ciwe n'akazi kiwe n'abana ngahe iwanyu n'umwana afise igiti c'ivoka ni sawa gose, mubibandanye.